Manipur top channel ki maikei gi maroi bi pausung myam da thamjari ahanbare Indo Myanmar border da KNA bi ge khuthokna ba electric panda da Myanmar army na kap thorak da Yamlaba PDF Kuki Sire Indo Myanmar border ki Kamjong district ki manung sanba border pillar number 85-86 ki area da haujik su Manipur gi Lalhouba singam sum KNA bi ge khuthokna ba electric mara su da Myanmar gi Lalhouba PDF Kuki singna panda da leba Myanmar army ki post ama question dun attack tawna bo hona rubada army ki maikei digi rocket kap thorak pa masu motor thadabada masing Yamlaba Kuki Lalhouba sing Sire unofficial oiba pau gi source amanadi Myanmar army na kap thorak pa da lai kitraba masum asopa Kuki Lalhouba sing adu truck ahum na pura ga sakhi hadi pau sina makata na hari bana ngarang su Indo Myanmar border pillar number 85-86 ki area da mafam manga da Manipur Lalhouba sing amasum KNA bi gi marak akan momona kuthona ki aduga border gi area da na Indian army na ningthi na ngak sendunu lairi rangsu border pillar number 85-86 ki area da akan momona kuthona ki badura KNA bi gi maikei da miyoi mari manga siram bi hai gi thajabale asibak sang sing adu laukthona bo hona bada KNA bi gi maikei digi Manipur Lalhouba sing lairi ba maikei domda akan ba mawong na nomai kapselaki haudo do KNA bi gi kangbu sing adu na Manipur gi Lalhouba sing na bunker shem dun lairi ba maikei domda lakshan badagi KNA bi gi maikei da miyoi mari manga romadu laikidabne asibak sang sing adu haujik taraga lairi amaruna Myanmar gi panda da leba military junta gi post ama overpower taunaba Yamlaba PDF Kuki militant sing na question duna landana bo hona bada post adu lairiba military junta gi lanmi sing gi maikei digi rocket kap thorak pa masum motor thadara kudigi Kuki Lalhouba sing gi maikei da sauna asi anangle Kuki gi asi ba masum asok sing adu truck ahum da mafam adu digi hon khiari Amarom dana Khalistani group sing na Manipur gi Christian sing India digi tokhai tana bi insele center Bharat Sarkar na kumja English sing aniga kun gi July thari terrorist amani haina lakhokraba Gur Part 1 singa panun amadi Khalistani lup sing na Manipur gi Christian sing Muslim amadi Tamil sing India digi mache tana bi insili haina India gi intelligence agency sing na maral siri Union Home Ministry gi tribunal na handak thokiba order amada Bharata tokhai taba thawong sing amadi terror threat ki thawong sing sathabi gi maralda seek for justice pu athingba thamba sahi manga sangtokre intelligence ki pausna makha taraduna Khalistan gi group sing na seek for justice pu sijinaraga India da mishing yamdaba kanglup sing bu India di gi tokhai tana bi insin bagi thabak sing sathabaga loinana mating spangseli group asina Manipur gi Christian kangbu bu Bharat gi mache tana ba insin bada sauna thodang lawi Tamil kangbu bu Dravistan ihau kan khat handuna India digi tokhai ba Tamil gi leba ma siam na bi insili Hindu sing na tathi ta oina India gi Muslim sing da tawbire maramas India da leriba Muslim sing pun sing duna Udustan haiba maning tama Muslim gi leba ama siam ga da bani haini insin bigi thabak sa thei masi kaktana tana Khalistan gi kangbu na India da leriba Dalit community gi miyoi sing da mishing yamjada ba kanglupu India da tathi ta oina tawba sidagi kanjana bagi dama Dalit Singhi Tongan Leva ama semgadabani hain insili Seek for Justice asi hanakta Punjab amsum Haryana da center na laumi gi bill puthoraki bagi mayokta khongjang changsin ki badu da laumi singda sauni insin ba yaw ki hensu center gi maikei gi maral siri atopa tendak pa paumana kom community gi mihut singna CM go unadun wari sanakre state da laiminari ba community singi marakta hena mari session hanana bagi wakalonda ngasi kom community gi mihut singna minister N Beren gi unaduna maru ebu wafom kya khanakre hari se minister office secretary ta pangtu ki ba khana naina ba duda state da development project sing yauna miyam gi welfare scheme kya mapung phana pangthokna bagi damak local club organization amasum self help group singna mapung oiba thaudang lawna bagi matangda khana khiari atoba pawmana US na asylum seeker kakhakhibadagi US ta satpagi ayaba phanglaba sin Kuki refugee kaya New Delhi da kangaunari US ki president Donald Trump na lewajada asylum seeker pirambasing adu kakhakhibadagi US ta satnabagi ayaba phangduna flight ticket phawba kaklamlaba Myanmar gi sin Kuki sing New Delhi da kangauna duna lairi sai kya New Delhi da lairaklaba Myanmar gi sin Kuki refugee sing adu US da asylum ama oina laibigi yaba phangduna US da neta na kunda laita aragani haina yamna asa saun rakhibani adubo US president Donald Trump na thasi ki kunda US refugee admission program gi makhada laiba ad refugee sing sanglakpa khudakta thingjin khibadagi US da satkani haina flight ticket phawba kakluraba Sen Kuki sing adu kangauna duna lairi
Myanmar ki sin state ki housing New Delhi ki Beyond Jaumi Baptized Church ta pastor oina leiba Shayar Tawan PSC housing hauki basahi in Taraga Marirom New Delhi da refugee on the US ta ma ki imung manunga loidana asylum lodunu kunda laita na US ta ki ayapa phangduna satnaba mapung phana tharang tawrabani US ta satnabagi flight ticket phawba kaklure US ta satkadori haiduna makhoi gi lairiba furniture amasum lanthum kya sel tangkhai targa yontoklure makhoi na lairiba rent house sing adu phawba atopa mamanaba sing da pithokre Mahaktanatana New Delhi the refugee on the Ladiba Myanmar ki sin Kuki sing US refugee admission program ki makhada asylum lawragani haina lanthum kya yon thokluraga khudakta athingba thamjin ki basina kangaunari New Delhi the base of sin refugee community ki maikai digi house phawbi on US the asylum lawnaba flight ticket kaktuna masum araiba mall sang kya yon thoktuna thorang tawruraba miyoi masingasi house phaw sapsana khangri masina makoi de leramba asapum mangle Donald Trump ki athingba si matam suppagi nati tha ahum ki oina suspend tawbana makha yarakhu yari New Delhi da hauzik Myanmar refugee lising taragi mathak talai makoi singadu ki manungda miyoi lising ahum the United Nations High Commissioner for Refugee UNHRC ki refugee card paiduna international oina refugee ama oina sakhangli Delhi da leriba Myanmar refugee singa si ayamana leibadada military ku sadakraba matung English ngani kunga mathoigi February matung lakibana ayamani masigi mathakta hanadagi leiraklaba refugee kya masu leiri amaromdana salam henthoi mafamda pambaina lusingba UNLF na ikai kumna bu ulakli haukibu January kunga taretagi leptana Manipur amas Myanmar anigi lamkhai paringda leptana sokna rakhiba Iraipaki ningtam landa thawaina pontha pikraba PLA gi ningtam lanmi second lieutenant Salam Henthoiba allies nganba masum lanphamasida Imaleba kitamak thawai kaikhraba thawna pharaba ningtam lanmi singi mafamda pambaina lusingba UNLF na ikai khumna ba masum awaba phungtorakli Lobasigi Department of Publicity ki Director Sarai Rongba Thoksom na Thadorakwa Sirol amada ngasi maksu lepa leitana lanthingnariba Iraipa ki lanasida ningtam lanmisingna khwaidigi wanglaba kathokpagi phidam amaga loinana Imaleba kidama thawai pamuba leitana lanthingnari ningtam lanmisingi maraibak mapurupu nungsijaba masum thawna aduna lanphamasi maipakna lanthingnaduna yeknababu maithiba piba ngamlibani Lanphamasida athawa ningtam lanmi singna manung matam sadana laikidabada imung manung amasum marup mapang singna thengna horiba awasai thenga sidasu lup asina saruk yaba phungdorakli Iraipaki dama kathokraba ningtam lanmi singi thawai yaudraba haksangna Imalebaki leisada inglisingna yataba oirasanu makhoigi kathokpana ningtam lana sibu khomang chauksinba oirasanu haidenisu pausda makhatana phungdorakli atopa paomana Nagasingna masa maromdom lengaksana bigi khongjang panthung yaudriba phawa sangshinana ba warep lominakre National Socialist Council of Nagalim's NSCN gi nifugataruk suba Rising Day gi thoram Nagamiam gi panthung yaudriba phawa sangshin higani haiba laison gi thawram ga loinana lup asigi council headquarter leidiba Hebron na pangtokre January 13 ga mathoida Camp Hebron na pangthokiba Rising Day gi thoram do NSCN gi vice chairman Tongmet Wangnau na lusingduna pangthoki thauramadu member singna naga singi masamaromdom lengaksana bigi khongjang asi kathokpaga loinana member singna panthung yaudriba phawa sangshin gadabani haiba wasakna hongnana lominaki thauramga mari lainana vice chairman Wangnau na naga gi khongjang asigi damak masing thingamdraba miyoi kyana punsi katkrabne NSN asi kumja English ngamaga samapanga humdraga mangada Shillong Accord tawduna naga miyam gi Aningba apamba namthak tawraga waroisin purakna bo honakhiba adudagi tangai phadana anauba mapok ama oina kumja English ngamaga samapan ga marfuda polakhibani isak sisusu ts muiba amadi ss khaplangna lusingduna NSN si naga political struggle asigi anauba mayol amada pushinba okhi Naga Nation amadi Naga gi itihas mutkiba yaba tangkak amada NSN tholaktuna anauba khongjang ama sangshinduna Indian Constitution gi makhada sangjakraba Naga singadubu singnaduna lup asi tholakhibani lup asina sangshilakpa khongjang asida Bharat Sarkar gi lanmidagi pressure kya mai onakhi sai kun hena Bharat lanmiga mayuknaduna laklaba matung New Delhi na political web wari sananaba khongthang lorakpadagi NSCN na political gi wari sanaba horakhi masugi matungina NSCN na political gi wari sanaba horaki masugi matungina Bharat Sarkar na kumja English ngani gi July taraga mathoida
Amsterdam gi Nagagi unique oiba history sakangki matungda English ngani taraga magi August 3 New Delhi da framework agreement kuyek pinaki hairiba framework agreement adu kuyek pinaba matam duda Prime Minister Narendra Modi amadi magi sarkar gi makok thongbu official kya saru gyabaga loinana malem pumbuda live broadcast tawdun wanki asumna political goeba tangkak ani sanction ngam kraba phawda bara sarkar gi agency singna unethical oiba thawong kya sathaduna naga gi movement asi manung masoi tahana bo khona rakpari ngasi so asaw singna ba mayunari maram asina NACN gi member singna matam pumbada mikup na hom singna laiduna tang na phangba santi gi khoksata sibu maning halana na bo khona rakliba sing de section gada bani habo wafam sa thamlakli atoba paumana gari thawbagi sahi sudri bana singda mama mapa oibising gari piduna thadok pirakanu DC thawal Thawal district ki DC Hantem Subhas na appeal tawraduna haikibada gari thawbagi sahi sudri bana singda mama mapa oibisingna gari piduna thadok pirakanu wafam si Thawal district ki oina tha sigi amadigi ngasi phawba lebak sin mathungna satharakiba National Road Safety Month 2025 lusinbagi thoramda mangna phongdokibani District Administration Thawal amasum Indian Red Cross Society IRCS Thawal branch na sinduna pangtokiba thoram aduga mari leidana Thawal district ki DC Hantem Subhas na hai National Road Safety Month sahi khudingi January amadigi kunthraga mati phawba sathaba thoram amani district asidasu tha asigi amadigi traffic ki kanglon thugaiba singi mathakta drive sethatuna lakli thoram asi ngasi solution na numero asidasu mafam mari Thawal Mela Ground Wangjing Yaripok amasum lelong da miyam de awareness pibigi thoram pangtoki District Police Transport amadi Motor Vehicles Department ga punna drive sa tharakpada January tha sida traffic ki kanglon thugai ba miyoi singdagi salan katuna lupa lakh taraga manga ki matal khongat pangamki district asida gari thawri ba mipum khudimangna lambi da kanglon sumna gari thawba traffic ki kanglon ngana satpa mathoktai maru oina mama mapa oiriba singna gari thawbigi sahi sudriba masa masu sing gari piduna thadok pirakanu haina mauna appeal toki thawramaduda IRCS Thawal branch ki president oiriba Thawal district ki DC Hantem Subhas IRCS ki vice president Dr. K. S. Mangle secretary K. Sadananda traffic police Thawal ki OC ki thauspuriba DSP Y Sunantana athoiba mithung len sing oina sarugyaki ngasi ge thawramadu district asigi tongan mafam sing the National Road Safety Month ka mari leinana miyam de awareness pinaba IRCS Thawal branch ki team sing Thawal district ki DC Hantem Subhas na lamthaki amaromdana lengana mai masing tambaga mari leinaba thabak paikhattabana mahi tambar saithing ama oiri Desam CI College Unit Council ki president Takhelambam Dinesh na thadorakpa siorlamana haukiba sahi ki October 13 da mahairoi lup Desam na Education Minister da memorandum pidun state da NEP 2020 gi Mari subu sahi gi undergraduate academic program si hangbina bu puning singsin ki ba lekhaba se tha ahum pharba thabakta paikhatpagi mami udri Manipur University ki register na kumja English ngani ga kun go hom da October 13 da lenga na mari subu sahi hangma ngamgada ba college sing khandok tuna university da pakhom pira o haina director university amadi Higher Education Official Letter Thaduna Hairak Sahi Maheli House Power Mari Lane Department Sindagi Pakom Pidri Habasi Mahiru Equina Tizin Badakangli Higher Education the Year Undergraduate Program Habidi First Year Certificate Higher Diploma 3-year degree 4-year honors Natragana Research with honors degree Pikini Habini Housing 3-year Manipur University Ki Makada Tambat Loirakadore Masi Loiraga June July Ki session ma 4 years si hawgadabani UGC na pibe higher education ki multidisciplinary institution singda laifam thokpa 4 year gi criteria singda 4 year gi research with honors asitam ge harabadi university da credit score apun bada 7.5 CGPA haibadi sada 100 ga manga dagi tadaba mahairoi oigadabane madi department adu yamdrabada research guide tawngamba ozani laigadabane hari
अमरोमदना खुल ngakpa hatpagi mayok to wakat mi pham sadakri mamang sai gi December 13 da Thobal district ki manungsana leiba salungpham school mayada Manipur police commando na nongmaina kapa da khul ngakpa ma sikiba madi tarukna phajinduna ngasi phau thadoktuna leidiba thawang sibu yaningdaba phongdoktuna ngasi Thobal district ki Lilong AC na konba hauraibi awang laikai Northern Star Club ki lampak ta leiba sanglen da ima maira pai bilum na sinduna wakat mi pham sadakri wakat mi pham aduda Festuna madi placard singda mahairoi hatpi yaningdi khulngak pa phabi yaroi Thobal gi SP Suchampu natragana kangpok pi khudakta transfer tawkhigadabani khulngak pa hatpa sinaba mathauna phaba police personnel sing thabak tagi khudakta lakthu state pumra thamliba afaspa 1950 lakthu amadi matik sadaba lusingba lakthodabani haibena singba thaba warol sing sizinaki makasa tharak poina masum lushilak poina to pawmana imagi mairagi convener bu president oina country Imagi Maira Hanadagi Sulusing Lakliba T.S. Sujatabu convener ni Haina Thamlambagi Muta President Imagi Maira Haina Thaudang Puzari Aduga R.K. Sunita na Secretary Thapuragani Imagi Maira Haina Tuanbalu Asi Kudaki Waina Semzaki Boyrabasumiyam Gidamak Senza Songjava Sisahi Ani Sujilak Pagaloina Warep Asi Advisor Amadi Maru Eva Members Sing Punayana Duna Lauzabani Haidiba President Yueva Thoram Thaudang Sing Kudak the Gisatnava Hauzare amati convener amadi ko convener haiba phamasi leijara roi haini imagi mairagi president ti sujatana khuyek piduna thadorakpa sirolaman haidi siolsina makha taribadi madaki wareb asiga loinana imagi mairana lup ama oina saphongdringai degi hauraduna ngasi phawba manipur gi kasin kuya gi mama kaya ga loinana haujik thokliba lal asigi asumba maikei da puraktuna amadi lanjena duna lairiba imung kaya bo hanagi punchida hanjilaktripa phawba Haibigi Panam da ngasi phawba hanba leitana sangsinjabani imagi maira na ngasi phawba sangsilakpa khongjang kya da misam miyamba awaba pigadaba aso apan nangadaba madi amang ada thoktana ba hotnajaduna lakli imagi maira na aikhoigi sakhanglaba receipt book yaudana miyamdagi koina satuna sel khaiba madi mateng goiba posang amata nijakhiba leijatri matungna su miyamdagi sel pangkhai da khaibagi thawrang su leijati Madam Madunangasi press and electronic media Kutang the Manipurgi Miam the Tamzari. Karigumba Imagi Mairagi Ming the Miam the Senkai Tunkai no more Sanga the Potlam Nasing Bakai Riba Tengarabas Kudakta 9233660985 the Pau Pibir Owamadi Happy Danavasu Haizari Imagi Mairagi Panamdi Hauraklibi Isa Sindamadi Misa Miam the Maru Oina Nomgi Suzaragi Hingzaba Laizadaba Singu Sogatpa, Makoiba Awaba Pita Bamadi, Makoiga Puna Satminava, Hibasini, Hidinsu, Paus the Makatana Funtokli. Ado Tendanasum the Miam the Tamzaramgi, Hausiku in the Miam Paus, Matanga Solution Zaragamasum, Miam Puna Nobab did Namina Sena Sinel Ski Makadigi, Miang Mapam the Makatana Tamzari, Miam Puna Nobab did Naminasi.